Donc, di lxaṭer n yiwen, ixdem-d un commentaire i k-yeqqar ccrab, win ittessen ccrab d aklucar, parce que ur tessawaḍeḍ ara ad tesweḍ, neɣ parce que yebburri-yak ccix lǧameɛ taqerruyt-ik, ccrab a winnat, c'est très important. Voilà. Il est très important pour le corps n bnadem. Xeẓẓer akk, melmi ma temmteḍ kečč, xeẓẓer melmi ttemmaten Iṛumyen, 91, 92 n sna, mazal ay leɛbib-inu. Ruḥ ad twaliḍ jeddi-k. 60 sna iɛedda. Donc, vive ccrab. Tanemmirt-nwen arkelli, ugad i ɣ-d-ittabaɛen. Bɣiɣ ad nkemmel kan taqsiṭ-agi meḥsub l'union gar-aneɣ. Qqaren-ak kul awal, akini, par exemple, aɣyul ur yezmir ad yečč d weɣyul, yezmer ad yečč d uqjun, ad yečč d ikerri, ad yečč, ur yezmir ad yečč d weɣyul. C'est-à-dire tout ce qui est kabyle, xeddmen-as le négatif. Effectivement, armi ssawḍen anda nemyessekrah wway-gar-aneɣ. Ur iḥemmel wa, ur yettwali wa. Gma-s ikreh baba-s, baba-s ikreh mmi-s, yemma-s tuɣal tekreh mmi-s, mmi-s ikreh yemma-s, ainsi de suite. Ad tleḥḥu, ulamma tayemmat, yeɛni, ur cukkteɣ ara tezmer ad tekreh mmi-s, lameɛna yezmer ad tt-yessiweḍ lmuḥal anda ara tekreh, anda ad tabanduni, anda, xaṭer ayɣer adabu amesbaṭli, il a cassé vraiment tout ce qui est sentiment, ama familial, tout ce qui est sentiment, yerẓa-t, yerra-yaɣ froid. Tout le monde est froid. Ula d l'amitié, cfiɣ zik-nni, on avait des amis, nemyeḥmal, nettemyexmam, nettruḥu wway-gar-aneɣ, tout ça. Tuɣal ass-agi l'individualisme. Ulamma yeɛni ur ssawḍeɣ ara ad tt-id-ɣenniɣ am Lwennas, meɛna akka. D acu nessen siwa s xidas d wurras, d acu i nessen, d acu umi nessen siwa s tmurdas, ulawen ččuren, ddɣel yesfuǧǧuɣ tissas, ulawen ččuren, ddɣel yesfuǧǧuɣ tissas, azzux ulac wi ɣ-yifen, s wawal nif akk leǧnas, azzux ulac wi ɣ-yifen, s wawal nif akk leǧnas, azeǧǧiḍ win i t-yeṭṭfen, alamma yeḍla s gma-s, azeǧǧiḍ win i t-yeṭṭfen, alamma yeḍla s gma-s, zzux ulac wi ɣ-yifen, s wawal, zzux ulac wi ɣ-yifen, s wawal nif akk leǧnas, azeǧǧiḍ win i t-yeṭṭfen, alamma yeḍla s gma-s. Mi d-iban urgaz, ad s-d-nenced ixṣimen, mi d-iban urgaz, ad s-d-nenced ixṣimen. Nezga nemberraz, nessefraḥ widen i ɣ-iḥekmen, nezga nemberraz, nessefraḥ wid i ɣ-iḥekmen. Ulac lḥerma d lɛaz, nnif d nekkni t-yekksen. Ulac lḥerma d lɛaz, nnif d nekkni t-yekksen. Amzun iɛedda deg umehraz, ur d-igri ubru yeṭṭfen. Par exemple, ayagi d-yenna Lwennas, d ayen akk iḍerrun ass-agi, neɣ iḍelli, neɣ asmi yettɛici netta, asmi yella, neɣ ahat akken i s-d-ḥkan ɣef Qbayel. Mi d-iban urgaz, nekkni c'est toujours comme ça. Ad s-d-nenced ixṣimen. Kra n win i ssneɣ, populaire, ama d afennan, ama meḥsub, je parle des gens bien, hein, mačči les hypocrites-nni, neɣ ugad yettɣennin ɣef iṣurdiyen, neɣ ugad-nni ixeddmen s iṣurdiyen, bac akken ad d-ibin, ttnadin populisme, bac meḥsub ad sɛun des titres, ad sɛun, ad ten-ttɛebbiden lɣaci, neɣ ad s-qqaren, ad k-rren d zzaɛim, neɣ ad k-rren d sselṭan, neɣ ad k-rren d l'amir. Mačči d widak. Llan yergazen ay atmaten, d ṣṣeḥ, nestiri fell-as. D irgazen xeddmen ama d tasertit, ha nekmaṣi nḥeffeḍ taqbaylit. C'est un plaisir, tasertit, azul, tanemmirt, azul d aḥmayan, aḥuddu aḥunu fell-ak. Atan tḥeffeḍ akk imeslayen s teqbaylit, aḥeqq Rebbi, ar des fois, mazal kan tagallit-agi, aḥeqq Rebbi, akk ilaq ad naf diɣen amek ara neqqar, même wala ar nḥeffeḍ. D ṣṣeḥ, nezga nemberraz. Nessefraḥ toujours, anwa nessefraḥ? Mi ara nettemberraz n wagar-aneɣ. Tu crois que illa wara iḥeznen mi ara tennaɣeḍ keččini d umeddakel-ik, neɣ kečč d yemma-k, neɣ d baba-k, neɣ d lǧar-ik, neɣ mmi-s taddart-ik, neɣ aqbayli ɣer uqbayli, illa wara iḥeznen? Ala, ḥaca win ara iferḥen. Alors ilaq ay atmaten ad nxeẓret ccɣel-agi. Ulac lḥerma d lɛaz. Lḥerma d lɛaz, nnif d nekkni i t-yekksen. Ulac lḥerma d lɛaz. Ulac lḥerma d lɛaz, nnif d nekkni i t-yekksen. Amzun iɛedda deg umehraz, ur d-igri ubru yeṭṭfen. Ulac lḥerma d lɛaz, nnif d nekkni i t-yekksen. D nekkni i yekksen kullec. Ayɣer nettaṭṭaf afus i uberrani, nesseɣlay, mačči kan nettekkes afus ɣef aytmaten, neɣ ɣef imeddukal, neɣ ɣef Iqbayliyen, nesseɣlay, par l'intermédiaire n yiɛdawen, nesseɣlay atmaten-nneɣ, netthuddu-ten. Ṣafi, win ara ihudden gma-s, win ara ihudden gma-s, d acu d gma-k? D aqbayli, d weltma-k d taqbaylit, d win i d nnif. D win i d nnif. D win i d wa. Ma yella terkḍeḍ gma-k, ur tesɛiḍ ara nnif. C'est-à-dire, tu es un faible d'esprit. C'est-à-dire, tu es un vaurien, tu es un hypocrite. Ur tesɛiḍ ara idammen n uqbayli, ma yella tesseɣliḍ gma-k. Ad nuɣal. Hawsen yiwwas, ad nelḥut deg yiwen ubrid. Hawsen yiwwas, ad nɛeqlet wi llan d lǧid. Hawsen yiwwas, ad nelḥut deg yiwen ubrid. Hawsen yiwwas, ad nɛeqlet wi llan d lǧid. Ẓriɣ acu ara yeḍrun. S lǧehd ad nerreẓ leḥbas. Ulac wara icekkel lqid. Impossible. S lǧehd ad nerreẓ leḥbas, ulac wara icekkel lqid. Seg Hugar arma d Laṭlas, ad t-id-nali d lwaḥid. C'est vrai. Lukan, ahaw kan, ahaw sani yiwwas, ad neddu deg yiwen ubrid. Ad njerreb, ad nwali acu akka d-yenna Lwennas. Iyyaw ad s-naɣet awal i Lwennas. Axi tḥemmlem akk Lwennas. Lwennas akken tḥemmlem JSK, i tḥemmlem Lwennas. Akken tḥemmlem yemma-twen, laṣel-nwen, tmeslayt-nwen, i tḥemmlem Lwennas. Ahaw sani yiwwas, ad nelḥu deg yiwen ubrid. Ahaw sani yiwwas, ad neɛqlet yiwen, ad d-nekkes yiwen wergaz. Llan yergazen iqbayliyen, ad d-nekkes yiwen ara netbeɛ. Ad nessen ad njuji. Après toute expérience i nesɛedda, ad nḍeqqer wihin, nḍeqqer wihin, nḍeqqer wihin. D ṣṣeḥ, aṭas i nḍegger ula wumi-ten, awer d-uɣalen. Parce que aṭas i ɣ-ikelxen, mais ilaq ass-agi, llan ugad i bɣan ad xedmen, llan ugad umi ad tefkeḍ laman. Ad nuɣal n wayar, ad nɣ winnat. Tayaziḍt ur zmireɣ ad s-tt-tefkeḍ i Ḥmed Aberkan ad k-tt-iɛass. Ugad ad k-tt-yečč. Adɣa yečč-itt, awer d-yuɣal a sidi. Aha, nessukkseḍ-as-d meqqar. Adrus i ččant yiyuzaḍ-nwen. Maɛlic. Nekkni s Leqbayel, nkerreh tidet qerrḥen. Nekkni s Leqbayel, nkerreh tidet qerrḥen. D tuffɣa n leɛqel deg wallaɣ-nneɣ i izedɣen. D tuffɣa n leɛqel deg wallaɣ-nneɣ i izedɣen. Ah, c'est vrai. Nekkni s Leqbayel nekreh tidet qerḥen. Lukan ad s-iniɣ, lukan tura ad yi-d-yini yiwen ur tessineḍ ara ad tɣenniḍ, ad zeɛfeɣ. Ayɣer? Parce que yenna-t-id s ddɣel. Xaṭer, yenna-yi, c'est-à-dire, netta déjà, il est mal placé bac ad yi-d-yini tessneḍ ad tɣenniḍ, neɣ ur tessineḍ ara. Il est mal placé. Tura lukan Zeddak Lmulud neɣ d Ayt Mangellat ad yi-d-yini ur tessineḍ ara ad tɣenniḍ, ur yettɣiḍ ara lḥal. Mais ad d-iruḥ yiwen, ur yessin ad iwet agiṭar, ur yeẓra même pas acu d agiṭar, i leɛmer iḥfeḍ taɣect, ad k-d-ixdem commentaire ur tessineḍ ara ad tɣenniḍ. Lukan ssineɣ ad ɣenniɣ, tili aql-i d aɣennay. Dagi kan ad tfehmeḍ. Ma xedmeɣ-ak-d ccɣel-agi, rẓiɣ aqerruy-iw, wwiɣ-ak-d taɣect n Lwennas, ḥafḍeɣ-tt, étudiɣ-tt, ɣriɣ-tt, bac ad k-tt-id-sfehmeɣ i keččini, bac akkenni, mačči, c'est pas parce que bɣiɣ ad iffeɣ Lwennas. Ala, bɣiɣ ad k-iniɣ atan Lwennas acu d-yenna. Ma yella tettuḍ, xaṭer nekkni ntettu. Nkerreh tidet qerḥen. Ad tuffɣa n leɛqel deg wallaɣ-nneɣ i izedɣen. Uqbel akk ad d-iɛeddi yiwen deg ubrid, ur k-d-yenni ara axir, din ad s-txedmeḍ leḥsab. Iffeɣ-aɣ leɛqel ay atmaten. Nesṭrissi. Mačči d aprissi nprissi, d asṭrissi nesṭrissi. Ula d tanhart deg Iqbayliyen di tmurt taqbaylit, aprissin akk. Ma tleḥḥuḍ s leɛqel, ad k-id-yečč yerna mazal-as 50 mètres ad iḥbes. Ad k-id-dubli 50 mètres ad iḥbes. Ils sont pas pressés. Parce que lɛebd ipressin d lɛebd yesɛan ccɣel. Vous êtes stressés, mais mačči d la faute-nwen. D adabu amesbaṭli, d ccix n lǧameɛ, d lislam, d ddewla, d lakul yeḥfan i wen-igan akken. Nekkni s Leqbayel, nkerreh tidet qerḥen, d tuffɣa n leɛqel deg wallaɣ-nneɣ i izedɣen. Yiwwas mi ara neddukel i turar d Mrimsen, tamurt-nneɣ ad tt-id-nḥel, ad nekkes azaglu yeṭṭfen. Yiwwas mi ara neddukel i turar d Mrimsen, tamurt-nneɣ ad tt-id-nḥel, ad nekkes azaglu yeṭṭfen. Aha, usan yiwwas. Ayaw yiwwas ad neddakel. Yiwwas lemmer ad neddakel. Yiwwas lemmer ad neddukel. Xaṭer ad neddakel, lukan neddukel mačči kif kif. Yiwwas ma ara neddukel. Ad neddukel s yiwet tikti, s yiwet lɛeqliya, tamurt taqbaylit. Tamurt taqbaylit. Ur yi-d-tuqiɛ ara lmeɛna keččini amek i tettxemmimeḍ. Mi xemmem tamurt taqbaylit. Kkes-iyi-d kan daxel uqerruy-ik, tḥemmleḍ yemma-k, baba-k, tameslayt-ik, taddart-ik, tamurt-ik, winna yettmeslayen taqbaylit. Yiwwas mi ara neddukel, d acu ara yeḍrun? Idurar ad mrimzen. Acu nniḍen ara yeḍrun? Tamurt-nneɣ ad tt-id-nḥel. Ad nekkes azaglu ɣ-yeṭṭfen. Xaṭer ay atmaten, aṭas ahat ur neẓri acu d azaglu. Azaglu d win swayes ikerrzen s lmal. Win yessen d acu d azaglu, awi-d ukan. Ferḥeɣ. Mačči d aseḥfeḍ i k-sḥefḍeɣ, neɣ ifeɣ-k. Ala, mi llan wid ur neẓri acu d azaglu. Azaglu, ay atmaten, d win ixeddmen pour les bœufs, mi ara kerrzen akkenni, ad qqnen azger sya, azger sya, aḥerrek yemmut, yettavansi kan akkenni. Ass-agi, ay atmaten, ddewla tamesbaṭlit terra-yaɣ azaglu. U yerna nɛemmed, d nekkni i yefkan imegraḍ-nneɣ, rran-aɣ azaglu, win i ɣ-d-ikkaten s ccuka deffir, ikerrez yis-neɣ, win i ikerrzen yis-neɣ d aqbayli, win i yettawin lɣella d aɛrab. Mi nfuk tayerza, abaṭwar yettraǧu-yaɣ. Voilà, ay atmaten, d ayagi kan i zemreɣ ad wen-d-iniɣ. D ayagi kan i zemreɣ ad wen-d-iniɣ ass-agi. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ad s-iniɣ i Lwennas, ur temmuteḍ ara. Tu es toujours vivant. Ad s-iniɣ i Leqbayel, c'est pas encore trop tard. Il n'est jamais trop tard pour bien faire. Ɣiwlet, ɣiwlet, akit-d. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.